Ekiagara bakaba muri abange tutarende tiabangana bari tuakuba kubira ibachete ko toire bwange sembera. Akora gosuma bwango chie sembera. Igo mokungu mu activator no yokorra mukamo muri karata manyeti kende motebererie. Na baro si umuchi mokungu tiganda akobori. Nkyo yeta wose ne bichokole byota gete binako kina nayo ro kubando. Umwana obando kine tikubuna kine tingiyo kone komochandera. Utaka mutiga amenyegesa kukebe nayo nyagwaturu. Onya watenga mokanya lebembu yari. Orosari umugake erieta ekaragweta saba ndodena oyu na bwata bachukurumbu yabange tumbuche. Ona kwagalira bagaka baito mpari kwa iwe birogo. Ako gana sa ndodena oitagambe. Enute ko bwate na kiego kwana. Kai omukungu obwate knowledge. Ore knowledgeable. Obwate gentekige gwakabuya. Omukungu ore knowledgeable no mukungu osomete ebintu ao. Omanyete buno omwana one bunacha korugaria. Omoise ko ori bunagocha korugaria bunakiraiga entonke yokerebisha. Omugako no munagende emeremo. Kokororo omugako no chiro kire tobege tokoba ko mubuko. Kochikomo kwanera atulege to mutuga emechando niro. Omukungu okonore chuga. Tali ori ngomugaka asagende gose muchengo aende gose negasi bawumanire nabantu ororo omusacho oli bono gago chuno kitigachi konyora bwoyo omorembe okuika bwoye omukungu otali konorechi nalibo nako mushambirire muna chinkama okoruko rugali bono nakyo kongichara rugali igo bono intu okobaga rio mutu bono intu twale naye mugasoma kima igo mutu okora to boli nakitolega iganka nakiwatu tigakurumambi osacho oli achiko chachiko era lienkoro chiko matega ki musubati nyare kwari ko manyanki ngweta wana kero gwetera asengo toligere kwa chie tokona sacha bande umusacho go kumtana ga kirende tiganda arati mukamanya ko kwera otimogeki no manda bane chingwambe chi ngwambe yango nchuka ndiye mugasoma gima no manda bana abana banchandro mugasoma gima nkibono go ntebe iko nako boli ngankwara tane sabuni no manda ntuba bwate tinga ebese tinga no manya umusacho chingwona ga bami nduga ki musubati nyare utari kura ira ngora inyana ngora keki yani kwagera abasacha abangana kyumaite bagukwera bwangu asenye nje yake basacha amata itubanye go tiotereri kabisa igote ni kwegerera abasacha ingongwa ateye ntokereke maene abakungu ni ntorate ni mechito gusitogere mechitegwe kabu mukungu obwate knowledge omanyete nga oyo no musacha one tato mwaba bana bane onduse tipara akanduse lyo bosoku ogerete bono munandegeiga na inche nkoro kumukanya lebe insikire. Get to the point. Take a step forward.